tere, tere, idekene, Mardi küüned külmetavad, Mardi varbad valutavad, sõrmed sõitelevad. Perenaine, naisukene, laske sisse Mardi sändid, Mardid tulnud kaugelta, kauge Raatma-radadelta, Raatma-radadelta, Raatma-radadelta. Eesti on pälvinud Euroopas ja maailmas tähelepanu kui innovaatiline väikeriik, kus internet on inimõigus, valitsev liberaalne poliitika ja ajakirjandusvabadus. Majanduskriisi tagasilangusest hoolimata tüürib Eesti edukama postsovetliku riigina esirinnas heaolu ühiskonna poole. Kuid mündil on ka teine külg. Sündivus on vähenenud, paljud eestlased kaotasid pärast buumi töö, pered on killustunud, pereisad on sunnitud Soome tööle minema, noored naised emigreeruvad välismaale ja Eesti rahvaarv on kahanenud hirmuäratavalt. Sotsiaalprobleemid süvenevad. Me oleme killustunud välise materiaalse heaolu ja pinna all pulbitseva vaimse eksioleku vahel. Kust leida sellises olukorras tuge, mis aitaks mõtestada iseennast ja oma kogukonda? Me teame, et Eesti on üks kõige usuleigem riik maailmas. Samal ajal pöördub meil järjest rohkem inimesi alternatiivsete, vaimsete praktikate ja ökoloogilise elustiili poole. Erinevaid koolkondi on tekkinud nagu seeni pärast vihma ja iga soovija võib leida endale oma suuna, olgu selleks siis jooga, šamanism, kristallid, paastulaagrid või tšakrate avamine. Paljud nendest õpetustest on kaasa toodud reisidelt kaugetele maadele, kus meie oma inimesed on läbi teinud hämmastava vaimse muutuse ning kes nüüd on motiveeritud oma kogemusi jagama. Leidub aga inimesi, keda idamaised õpetused külmaks jätavad ja kes on leidnud pideme hoopis siitsamast Eesti vanast uskumuste maailmast ja kes soovivad ellu äratada esivanemate iidsed tarkused, et nende kaudu õnn iga eestlase õuele tuua. Juhuse tahtel kohtus meie toimetaja seltskonnaga, kes on leidnud oma tee ja kes viljelevad iidset vana Eesti viljakuse rituaali. Saage tuttavaks, need on mardisandid. Iga aasta novembris kogunevad nad kokku, et jagada oma avastatud teadmiste lättest ürgset energiat ka inimestele endi ümber. Nende praktika on suunatud viljakuse kasvatamisele. Nad soovivad tuua õnne, tervist ja vaimset rahulolu igale kui viimasele Eesti elanikule. Tänases Marditokis üritamegi järgi uurida, kuidas see neil õnnestub. Mardisantide mõtteviisiks on, et iga inimene väärib õnne ja tervist. Sellepärast käivad nad võimalikult paljudes kodudes ega jäta vahele ei lapsi ega vanureid. Nende tegevuse teljeks on vanad rituaalid. Laulu ja väga eripäraste koledate riietega peletatakse eemale kurja, puhastatakse mõtteid ja luuakse emotsionaalne tasakaal ning valmis oleks suure õnne saabumiseks. Laske sisse mardisandid, laske sisse mardisandid. Mardi küüned külmetavad, mardi küüned külmetavad. Mardi varbad valutavad, mardi varbad valutavad. Maast on tulnud maada mööda, maast on tulnud maada mööda. Läbi pilvete pugenud, läbi pilvete pugenud. Läbi viie vikerkaari, läbi viie vikerkaari. Läbi kuue koidu nurga, läbi kuue koidu nurga. Läbi seitsme soela serva, läbi seitsme soela serva. Tehke lahti uksekene, tehke lahti uksekene. Ei tehta lahti. Ei tee. Ma nägin küll. Oli korru. Oli. Oota, Aga oot. tuleb siis sajatus otsa. Siis jah. Saagu ma sajatan, Saagu ma sajatan. Suusi tulgu ooste sisse, Suusi tulgu ooste sisse. Kaarukarja keskella, Kaarukarja keskella. Hoobu tallist karretagu, Kaanad kaevule munele. Noh, on aga siia veskit vaja ette ka panna. Paneme! Joo, veski, lähme toome.
Ei tema ei lase sisse. No. Vaatama hän! Vaadaku nüüd. Väga hea. See sai küll hea! Kus su müts on? Jaa. Lähme ära. Sai vist sinna. nii, aga miks teid sisse ei lastud, mis siin just juhtus? No miks ei lastud? Inimesed ei tea, mis neile hea on. Meid kardetakse, vot soovime head, nemad kardavad. Näed, ta oli kodus. Vot ust lahti ei tee. Aga vaata, kui tema ust lahti ei see tekitab sellist negatiivset aurat ja seda vaja blokeerida, sellepärast me selle ukse taga niimoodi laulamegi seda puhastuslaulu ja paneme füüsiliselt selle piiri sinna sellele, et see niimoodi negatiivsus ei mõjuks laiali. Kas seda hullud siin teinud olete? Kuulata tuleb. Laske sisse mardisandi, mardiküüned külmetavad, mardivarvad valutavad, Mart on tulnud maada mööda, läbi pilvete pugenud, läbi viie vikerkaari, läbi kuue koidu nurga, läbi seitsmest taevasõela, tehke lahti uksekene, kui te lahti uksekesta, lööme maa uksekese, on hull. Nii. Näe, Siis niimoodi läks. sellist asja tuleb elus meil kogu aeg ette, et üritavad ära osta. Jah, aga õnnele jäi uks kinni, energia sisse ei lähe ja niimoodi see elus ei ole, kui uks jääb õnnele kinni, rituaal jääb tegemata, ega siis ei tule õnne tervist ega midagi. Siia. No, lähme siis. Vitsad jäid andmata ja Aga kommid on käes. Kas tõesti on Eesti inimesed kaotanud sideme oma esiemade tarkusega? Kuidas saame olla edukas ja innovaatiline rahvas, kui me ei austa neid, kes soovivad meile head? Vaatame, kuidas meil siin näkkab. Noh, jah. Ja ei, ega see kerge ei ole, näed, tehnika on igal pool ees. Meie see loomulik keskkond on tänapäeval nii palju muutunud, et me ei saagi oma tegevusi õieti praktiseerida. Jah, see tehnika tungib igasse eluvaldkonda. Ja. Võib-olla proovime uuesti. No, proovime uuesti. Ootusärevus. Tere! Tere, me oleme mardisandid, me tulime teile õnne tooma. Мы мардисанты и принесем вам счастье. Какие еще мардисанты? Вы что-то продаете, что ли? Не. Мы этого счастья хотим вам принести, здоровье и все вот такого. Вас там много? Вы что, секта какой-то? Не, сектанты, мы мардисанты. Ну, это традиция такой. Счастье принесем, здоровье детям, семью. Это эстонская традиция. Да, традиция. И очень замерзли, нас ноги замерзнут, руки. Ага, сейчас холодно на улице. Ну хорошо, Да. проходите, давайте поднимайтесь. Ага, lähme sisse. Väga hea. Lihtsalt. Ehk nüüd saame ikka sisse ka. Ah.
Lase sisse! Ну, рассказывайте, что у вас случилось? No случилось. No мы külmetavad, et замерзнут. Руки, да. И ноги. Очень Так, тепло одетые замерзли? Да, действительно, замерзли. Ну, значит, а что, витаминов нету? Сейчас я, знаете что? Витамины дам. Не. Постой. Мы не больные. Это, понимаешь, ритуал такой. Да. А, я все понял. Значит, вы из секты, давайте-ка уходите. Не, постой. Не сектант, это, ну, понимаешь как, мартисант, да? Я вот, Марти. да, старушка, мама, Так. Мартиема, вот, меes, муж мой, да? И ребенок. Ребенок? Да, 2 голова, понимаешь, это как символ, да? Слушайте, а вы вообще к врачу обращались? В наше время чудеса делают. Не, ну, понимаешь, это символ, и мы хотим с этим счастье сюда принести. Да. Счастье. Это хорошо. Ну и ребенка кормили? Нет, ты должен спросить, что мы умеем, какой-то танец или песню. Да, спроси. Ну, сейчас не сообразить даже. Да. Не, а во-первых, почему я должен это все спрашивать? Ну, спроси, ну, так надо. Это... Ну ладно. Что вы умеете делать? Но. Я тогда не буду витамины принимать. Нет, еще нам надо счастье сюда кидать. Счастье кидать? Да. Это что, вы будете кидать что-то? Да. А, стой, подождите, я сейчас полы помыл. Нет. Ну так надо. Без этого никак. Ну, если только немного. Да. Viska. Vilja õnne! Palju õnne ka. Oli üks kassiraisk oli ja paneme Теперь время как раз сюда. Сейчас у меня для вас есть. Смотрите, подойдет? Nad söövad ikka seesami pere emale, mis oli pere isale, talli sisse, raida laterisse, musta ruuna, mis oli pere neidi selle, vanastab riske noore mehe, siia viskab vilja õnne, katusele karja õnne, ukse ette ohra. Ну, расскажите, как вы себя чувствуете? Вы думаете, что теперь у вас в жизни все будет лучше или как? И как здоровье? Да я и не понял вообще. Вообще странные это все эстонцы, какие-то у них традиции вот эти. Но у нас вот есть, допустим, современная медицина, и она борется с какими-то болезнями, а это какой-то ритуал, я так понимаю. Но в любом случае, пускай будет все так, как есть. Спасибо. Marti, laske Mardid sisse tulla, Marti. Mardid tulnud kaugelt, Marti. Martse hüppa, Martse karga, Marti. Martse hüppa, Martse karga, Marti. Mardid tulnud kaugelt, Marti. Mardid tulnud kaugelt, Marti. tere, pererahvas! Oi! Lõpuks ometi tulite, me nii ootasime.
ootasid meid. lõpuks üks lahke pere ka. Aga ega siis Mart ju niisama ei tulnud, meil oli asja ka teie juurde. mis asja teil oli siis? Vannamees, mis sul seal kotis on? vaata, mis mul siin kotis on. No nii. oota, mis õnne me saame siis? Siis lapse õnne juba 2 aastat tagasi oli see väga hea õnn oli. Väga hea laps tuli. ja siis katusele karjaõnne. Ja siis taatuppa, mis me paneme sinna täkuõnne. Mis on te veel tahate? no kas rahaõnne sai? oi, suur tänu. Liiga palju pole ka hea, parasjagu. Mardid oskavad ka midagi siis. Siis nagu õieti... mina võin ravida. Väga suured aeg-ajalt väldutavad. see tasub ära nüüd see vitsaga. sõnad mõjuvad varesele valuarakale, haigusmustale linnule muu tõbi. Kaelavalu läheb ära sinna kaugele maale. ja nüüd, kuna hammastega lood, teege suurati, teeme lahti. see küsis, et mis meie oskame, aga sa vaata, mis nemad oskavad. muidugi vaata, kas lugeda mõistavad ja... loe ette. mis siit või? ei loe siit. Siit. jah. Tuletikud. Üksinda toas olles tõi väike Paul kapist tuletikud välja ja hakkas nendega mängima. no kuule, see ei ole küll õige jutt. näete, mida see lapsele tikke annab? ei, see oli vale jutt. vale jutt. vaata, kes see on, et teist sööb, aga ise karjub? Teist sööb, aga ise karjub. Teist sööb, ise karjub. Ei tea. nagu eestlane. ei ole. Teist sööb, näärib, aga ise karjub sealjuures nii kangesti. Hambaarst äkki. ei no vaata, sööb niimoodi, sööb, vaata nii. Soov muidugi. sa mine tee ka oma töö ära nüüd, et jah, sealt näpista. nii, kaksikud. jah, näpista seda pikka ka seal. noh, kolmikud. jah, vaat nii. noh, nüüd sai tempe tehtud küll ja õnne ja asja, et äkki perenaine siia leiab meile ka miski. nii. pista. suur tänu kõige selle õnne eest. aitüma, olge terved. olge terved. head teed teil minna, ärge ära. Lähme nii kaugele nüüd veel. miks te Mardisendid sisse lasite? mul on niisugune tunne, et ei näinud neid esimest korda. ja Mardisendid tuleb alati sisse lasta, minu vanaema õpetas seda mulle. ja juba ema lasi alati Mardisendid sisse, nüüd mina ka. Mardisendid ju toovad õnne ja mõtle, kui hea on, kui saad väikse kummipoti eest tegelikult sellise tõeliselt tervendava seansi. et see on suurepärane ja seda ei pea kahetsema, tõesti. aga kas te ei kartnud neid? Nad on ju nii koledad. no meie ei karda kunagi, aga poeg mul nüüd nägi neid teist korda elus, et tema võib-olla natukene kartis, aga ei olnud ka midagi. laps peab varakult Mardisandidega harjuma, sest see on nii tavapärane asi, et Mardisandid igal aastal käivad. jah, nii et muidugi on igasugu Mardisante. on šarlatane ka, kes ei oska lauldagi, ei oska õnne tuua, tahavad ainult saada midagi, et neid ma sisse ei lase. ma ikka katsun need õiged välja vaadata ja sisse lasta. aga kas te soovitaksite ka oma sõpradele, sugulastel Mardisante sisse lasta? no loomulikult, Mardisandid on nii lõbusad.
no muidugi segadust tuleb natukene, tuba on pärast seda päris must, aga noh, kui leiad jaanipäeva ajal ka veel mõne viljatera diivani alt, siis õnn on ikka, ei oska sõnul kirjeldada, kui suur rõõm see on. On olnud pikk päev. Mardi pere on lõpuks leidnud siiski kodu, kus nende missioon aidata Eesti inimene 5 rikkama ja tervema eurooplase hulka on võetud tõsiselt. Nad on leidnud inimesed, kes usuvad ja kindlasti seeläbi ka tervenevad. Ehk kasvab selle pere lapsest kord Mardi kultuuri edasikandja. Loota võib, lootma peab. Mardid on andnud endast palju ja kuigi jagatud ruum kohta öeldakse, et see on topeltrõõm, siis tuleb tõdeda, et selline rituaalide läbiviimine, enda hinge paljastamine, enese avamine neelab ka energiat. Aga kust Mardi pere ammutab oma energiat? Kas reisiga soojana maale? Spaas mõnusid nautimas? Küsimused otse Mardi isalt. Aga tõepoolest, mida aasta edasi, seda raskem on, no vaata nüüd, eks. Et ega neid kohti on päris väheks jätku seda ammutada, olgem nagu ausad, et võtad vitsakimbu, lööd tervist, tunned vägi, lähtub või väljub sinust, aga no kus sa selle asemele saad? Ega ei ole ja linnakultuuris, no siin ei ole lihtne. Meil on muidugi on üks hea asi, et on üks nii-öelda sõber või ma ei oskagi öelda, kes tekkinud, et Vabaõhumuuseum Ropal Maares. Ja, nendel on niimoodi, et novembrikuus on mitmendast novembrist. 3. novembrist saadik, meid ka näiteks isegi sissepääsu raha maksma. Et lähme sinna, seal on, lähed kohe läbi kassa, vasakult kätt on Sossiaani talu ja seal on püstkoda ja siis, no näed. 21 on meie buss. 21 läks sest ära. Küsime, ega nad Vabaõhumuuseumisse ei lähe. Nii, kas te oskate ka öelda, kus on selle traditsiooni juured? Kuidas on need traditsioonid jõudnud tänasesse päeva välja? No, mina arvan, et see on ikka üks väga vana traditsioon ja kes seda nüüd täpselt mäletab, kus see kõik alguse sai. Ja ma olen ikkagi veendunud, et tänu selle traditsioonile üldse eestlased on rahvusena püsima jäänud. Sest vaadake, väga paljud soome-ugri väiksed rahvad on kadunud, sest neil pole seda Mardi traditsiooni olnud, aga eestlased on jäänud püsima. Ja ma olen 100% veendunud, et näiteks Vabadussõjas tuli võit just tänu mardisantidele, kes andsid meie sõjameestele energiat, õnne ja jõudu. Ja no, võtke näiteks 20. aastad. Siis see Mardi traditsioon hakkas natukene hääbuma ja vaadake, mis juhtus. Mis juhtus? Kohe tuli majanduskriis. Ja 1930. aastatel läks asi hoopis palaganiks kätte. Hakati tegema Mardi karnevale. Selle asemel, et joosta traditsioonilist Marti, kostümeeriti ennast Idamaa naisteks, Mooramaa meesteks, korraldati loteriisid. Ja vaadake, mis juhtus. 1940. aastal, mis juhtus, see on kõik tänu sellele, et see Mardi traditsiooni järjepidevus katkes. Ja läks ju aega tervelt 50 aastat, enne kui laulva revolutsiooni ajal see traditsioon elustus nagu tugevamini ja tänu sellele saavutasime jälle oma vabaduse. Kas teil on mingi kindel seltskond, kellega te nii-öelda Marti jooksmas käite? Et näiteks, kui mina tahaksin hakata Mardi santimist praktiseerida, kust ma saan infot? No see nõuab ikka pühendumist ja, et no minul näiteks on vedanud, et mul on oma sellised hingesugulased või vaimsed teekäijad või teekaaslased, kellega me koos neid asju teeme. Aga eks me oleme saanud ka juhiseid oma nii-öelda vaimsetelt esiemadelt või vanaemad, vanaisad, nii et soovitan teil ka sealt poolt nagu ikkagi alati küsida ja
ja muuseumid ja arhiivid, nendelt muidugi saab ka abi, jah. Aga kõik need kostüümid ja atribuutika, kust te neid saate? Need on kõik puhas käsitöö, ise tehtud ja vilja viskame ka me ainult kõige puhtama, ökoloogiliselt puhta kodumaise teraviljaga. Ja mardivits, see on samuti võetud maha õigete kuufaaside ajal ökoloogiliselt tunnetatud puhtast keskkonnast. Nii, aga need kostüümid on teil ju päris koledad. Ja kas teie rollidel on ka mingisugune kindel jaotus? No ikka, muidugi on. Meil on traditsiooniline peremudel on meil ja meil on näiteks, ega me kedagi ära ka samas ei aja, meil on näiteks hobune, meil on kurg, samas on meil esindatud kõik elukutsete esindajad, isegi ma ütleks, no kes meil elutu viljahakk, jah? Kas te olete nõus ka oma isikud avaldama? Mitte mingil juhul. Vaadake, meie oleme vahendajad ja see energia, see on nii võimas, sest et läbi meie tuleb kõik õnn ja tervis ja hoiame eemale õnnetused ja haigused ja kui me nüüd ennast avalikustaksime, siis pöörduks see kõik meie vastu, nii et meie oleme ainult vahendajad selle võimsa energia vahel ja mitte mingi juhul me ei saa oma isikut paljastada. Nii ja jätame Mardid siia lõkke ümber mõtteid koguma ja jõuvarusid taastama. Ning mõelgem nüüd oma kodudes järele, kas alati on mõtet hingehädadele, vaesusele ja viletsusele mõtet abi otsida kaugete maade tarkadelt võõrastest kultuuridest. Ehk piisab vaid sellest, et teinekord novembrikuu pimedal õhtul avada oma koduuks ja lasta Mardipelel ruum täita rõõmuga ja südamed õnnega.